Oh, yeah.这一关呢叫满满满满进，中炮跳马，这关跳马再攻击，z a n i m i v o bo, kakšen tenis bomo spremljali tule. Ali bo tule Brazilka, ki nekako igra nekoliko bolj. Je malenkost dober za. 弃马战功的这个，这也不知道怎么教他的，这个这应该他自创的。哦，对。为什么哪有这样的招的？为什么这样的棋根本不成的？首先，像空斗这个东西，第一就是你知道，这个空斗这个东西它确实是不行。如果你单狙寡炮下来的话。Da je napravila napako, da enostavno ni smela stopiti korak nazaj. O, še ena napaka, tokrat s fokusom. Pa še tretja dvojna napaka in Hrat Maja prihaja. Ne tako izrazita kot pri drugih levorokih igralcih. Nič 30. Uj, uj, servis na telo, pa še žoga. Wow. Krasno, Hadat Maja. Žoga. No, to je še ena napaka in dobila je Pariz. Rafael Pacciaroni. Ojoj, potem pa napaka Simone. Prednost Halep. To tule, Simona Halep je nazad. Krasna točka. Odlično.
龟王公主这个地主，这个棋不要你吃，怎么连搞死？就让龟王吃过来，龟王吃过来没什么用，我们直接炮弱进攻，这个棋特别的奇怪。龟王这个棋更高的防御。到头来，刚加了，我奥特曼这个棋现在龟王怎么办？你看这个棋，你看。他独自出来，他居然不能吃嘛？那就是多了，是为了不让你的工作。我们将军的目的要干嘛？将军的目的是为了出狙，知道吗？要为了出狙，要边火，让对方怎么不能吃嘛？这个列斯维茨破狼人卡，不不，这是罗西拉尼卡马勒格曼，对方这个马勒260,000美金，这个压上去不是压得挺舒服的啊？麻木的对方要炮六平四啊，炮六平四，咱直接砍图，对方打下来，准备打骗将军。走走，这个棋啊，跟你讲，什么情况下可以让对方打骗？当对方车没有出来的时候，就可以让对方打骗。对方没办法平民机甲兵，就可以让他打骗啊。哎，跳马还马啊，就让他打骗将军，你开不打了，咱走。No, tohle pa je na koncu bilo dovolj, Simona Kalep, 6. Tavadi, ona, lan doj vanzi pao 6 pinti, vomen caj ne cih ma, doj vanzi pao da gulaj. Lugo doj vanzi bih gan i buh dva, dan zide doj pao da pao, doj vanzi bih cih van, toga ma je doj bih, toga 7-8 dio, doj vanzi bih van, doj vanzi bih gan.炮打他们炮，对吧？还是吃麻麻将，居先反，居就不要先炮，为什么先出狙呢？先出狙，咱们的攻势就出来了，将来炮打攻击。好的，飞得不能跑单了。八进八，几进八路狙啊，这个冲下去。没事了，这个对方完了。哎，这个一会儿马坦是这个一兵一卡，大刀。大刀汪兵，小刀汪兵，马刀汪兵，马吃的话就跟马刀汪兵，鱼吃的话就跟大刀汪兵。没办法防止七八进八呢，没办法防止我炮五进四啊。七八进八，这个冲下去太厉害了，这根本没法阻挡，这个打的是四个子，四个子罗马的用，对方是怎么也挡不住。Lap 30. Do you want to use that? Are you young? But how many times I told you, maybe you told me. I'm not going to be able to get the car. I'm not going to be able to get the car. I'm not going to be able to get the car.回马吃掉，然后退方，然后对方将军，对方对方四千了也没有用，对方直接砍自己绝杀了。In game hello。Uren 17 pa je napravila napako. Dobro. Fenomenalno.
那么这个时候要看这弯子怎么进，如果没弯，без заключной жоги за...那么要怎么样弹嘛，那么这个弹嘛，这玩这么一将来那么是двойная напака за...真的敢吃下来，吃下来我这一打一砖啊，这个一打要投一打的话，我就靠过来这个下雨咱们要的这个跳舞啊，这个棋我走了很多遍了，通过这样子啊，就在引路的弯钻了整个马，你看我这第一走的话，这个马不是没地方跳嘛，他这样走。虽然没办法下里将军啊，没办法下里将军没关系，我们呢干嘛呢？先走个七八进路，就是八八进路。八八进路干嘛呢？将来挺好下里将军。那你干嘛不边品爆呢？边品爆对吧？有可能下来就直接挡住你了。对方不满足，我这再品爆。А пушки в кору за чепрау за остане за брейк. Толе. Saj previdno taj drugi servis, da le ne bi bilo dvojne napake. Tole, je! Отличен сервис по средине на... Феноменал 14 лет назад.
ko je bila stara 16 let. No, tule je Montreal. Krasen finale.